الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الزرنوجي في كتابه, telah berkata Al-Imam Zarnuji di dalam kitabnya Ta'limil Muta'allim. Dalam kitab Ta'lim Muta'allim, wa yanbaghi, dan seyogianya, li talibil ilmi, bagi nang menuntut ilmu, an yuhassila kitabal wasiyah, bahwa inya mencari atau mendapati kitab wasiat, allati katabaha Abu Hanifah, yang telah menulis akan dia oleh Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ini paling tuha imam. Dalam riwayat sidin bana sab'ina masjidan, membangun 70 masjid. Tapi dimaknai guru tu langgar aja, karena di Makkah atau di Timur Tengah sana tu musalla tu disebut jua dengan masjid. Rahimahullah. Bagi murid sidin, li Yusuf bin Khalid As-Samti, bagi Yusuf bin Khalid Al-Basri, aslinya urang Basrah, urang Irak. Ada bisi mamarina tu nah, ujar nang urang di Kampung Baru situ. Urang-urang subalah bapander, tu kamanakan pian itu ja. Jangan bulik dulu, nah, kawa disuruh jadi imam di langgar sini. Bisa ai nya sidin jar marina tu, nya urangnya lucu jua. Munnya pina muyak-muyak kena dikirim ai ka Irak sidin. Inda ruju'ihi, pada ketika buliknya, ila ahlihi, kepada keluarganya. Ini Yusuf bin Khalid ini murid Abu Hanifah, mengaji lawas lawan Imam Abu Hanifah ini di Irak, di Baghdad. Kemudian handak bulik, kaina dulu jar sidin, handak aku sangui sesuatu nang sangat-sangat penting. Cagar ikam bamasyarakat, menghadapi masyarakat. Lalu dikemukakan sidin satu hadis, ad-din an-nasihah. Nang ngaran agama tu maksudnya nasihat. Iradatul khair lil ghair, menghendaki kebaikan bagi orang lain. Itu arti nasihat. Hadisun syarif. Bismillahirrahmanirrahim. Ba'da an akhadha Yusuf bin Khalid As-Samti al-ilma. Sesudah mengambil, sesudah mangaji, nang ngaran murid Imam Abu Hanifah ni Yusuf bin Khalid, al-ilma, akan mangaji ilmu. An Abi Hanifata, daripada Imam Abu Hanifah, wa arada ruju'a ila baldatihi al-Basrati. Kemudian handak bulik, guru, ulun handak bulik ke kampung. Jaka bahasanya tu sudah tuntuh menuntut ilmu. Ista'dzana Abu Hanifata fi dzalika. Minta izin kepada Imam Abu Hanifah pada yang demikian itu. Qala Abu Hanifah, hatta uzawwidaka biwasiyatin. Kena dulu jar sidin, aku handak sangui ikam sesuatu nang penting, biwasiyatin, dengan satu wasiat, bima tahtaju ilaihi min mu'asyaratin nas, pada apa nang berhajat kepadanya gasan bagaul lawan manusia, supaya jangan tasalah. Mun tasalah ngalih. Nya orang bapandir tasalah jar lah. Anu ja. Anu ja sidin. Ada nang nikah di situ kampung situ. Soalnya ada nang bocap nih, nang urang tuha-tuha nih. Cubaan nikah ja. Sarik nang nih, nang nikah nih sarik. Aku ni nikah bujuran jar sidin, jarnya. Kada bacubaan nikah tu. Nikah tu harus siap bujur-bujur. Sakalinya anu nang nikah ni tasinggung tadi. Aku nikah bujuran, kada cucubaan. Lalu jar nang urang tuha tadi, bahari kai ikam tu ngarannya Baan. Jadi ikam ni nang nikah ni ngarannya cucu Baan. Ya cucu Baan ikam ni. Lalu dipadahakan cucu Baan. Salah pandir, salah bagaul. Kai jar urang, itu jalan itu handak diluasi, jadi pohon di muka rumah pian tu harus ditabang. Jadi jar kai ni, jar sidin, kena menunggu siaran jar sidin. Anu sudah camat, RT, RW sudah habis madahakan, nagur. Tabang aja pohon itu ja. Kena mengganggu orang, kena ja sidin nunggu siaran. Nunggu siaran, sudah disiarakan orang di anu, di mic sudah tuh pembakal. Yang terakhir nih camat, camat lagi mandiri sidin. Mandiri tatap sidin pandir, nunggu siarannya sidin. Sudah kalau jar tadi siaran akan. Anu jar sidin, anu anakku Aran tu nah lagi mangatam di Anjir. Jadi kena manunggu si Aran tu datang, hanyar kena ditabang pohon tu. Nah itu nunggu siaran. Ada paham nih nang ada nih, dikira menunggu siaran apa? Siaran, nunggu siaran maksudnya. Hatta uzawwidaka. Tuh, amil nasab hatta tuh. Kena dulu sehingga aku menyangui lawan ikam. Nah, luar biasa guru sayang. Biwasiyatin, dengan satu wasiat, fima tahtaju ilaihi, pada nang engkau bahajat kepadanya, sesuatu penting, min muasyaratin nas, gasan bagaul lawan manusia, supaya jangan tasalah. Bagaul lawan nang tuha, kita pandang inya lebih baik karena lebih tuha, tabanyak makan uyah. Nang taanum malihat lebih baik jua nang taanum itu pada kita karena inya dusa tetapi banyak. Bagaul lawan urang alim, kelebihannya di ilmu tu pang. Bagaul lawan urang nang maksiat, tingginya jua boleh jadi bagus inya, karena siapa tahu inya maksiat itu kada tahu. Lalu kada badosa. Bagaul lawan urang gila, malihat urang gila, baik urang gila jua. Karena urang gila tu kadada hukum taklif lagi. Kada badosanya manggawi sesuatu tu. Jadi amunnya handak sesuatu tu, jar kawan tu nah, perjanjian hutang piutang. Nang di garis terakhirnya tu lucu, anu, yang bersangkutan, yang pihak kedua, yang berhutang dianggap lunas apabila di antaranya gila, ya. Jadi amunnya gila tu lunas nya di tulisannya di situ. Lunas, lunas, jar lain sebenarnya orangnya gila. Qala lahu Abu Hanifah, maka berkata baginya Imam Abu Hanifah. Sebenarnya ini Ta'lim Muta'allim jua, cuma kadada disebutakan di kitab Ta'lim Muta'allim. Wasiat berharga dari seorang guru. Wa maratib ahlil ilmi, dan mengetahui tingkatan martabat ahli ilmu. Kita bagaul lawan urang nang kaini, nang kaini, urang nang kaitu kan. Ada tata caranya. Wa ta'dibin nafsi, dan mendidik jiwa. Nya banyak cara-cara anu ni, kaya urang halus-halus nang anunya tu, nang kaya urang manalakin misalnya, ada taimbai. Kita ni misalnya maajar jua, ada maimbai, baimbai lawan nang tatuha manalakin. Sidin badahulu, didahuluakan urang tuha tu. Nang kita nang kadua ni digamati sadikit, jangan nyaring pada sidin. Nah, tu kada baadab ngarannya. Atau urang mamimpin Yasin, Yasinan tuh. Nang kada mamimpin ni jangan nyaring pada nang mamimpin, tapuntal, takulilit sidin. Tunggu kada gigi palsu anu. Tataguk. Kalau manasmiahi tu, anak tuan guru lah misalnya, kita ni disuruh manasmiahi, biasanya guru sakumpul tu ada tambahan. Misalnya ngarannya Ahmad, ngaran abahnya anak tuan guru, tambah Ibn al-Mukarram. Siapa tu? Guru siapa? Nah, itu mahalusi pander. Wa siyasatir ra'iyah, dan strategi begaul dengan masyarakat. Wa riyadatil khassah wal ammah, dan latihan kepada orang yang khusus, orang-orang yang mulia dan orang-orang yang awam. Maundang tuan guru tuh, handak babacaan di langgar. Nang bagusnya tuh pabila pian kawa. Nang kaitu. Jangan pian kawakah tanggal ini, malam ini. Nah, munnya nang gagawaian, ulun kawanya malam ini aja, guru ai, maaf banar. Nah, gagawaian aja, jangan langsung pabila pian anu, pabila tanggal sekian kawakah. Nah, mun nang bagusnya tuh pabila pian kawa. Wa tafaqqudi amril ammah, dan memeriksa perkara urang kebanyakan, urang banyak. Hatta idza kharajta bi ilmika, sehingga apabila engkau sudah keluar dengan ilmu engkau, kana ma'aka alatun tuslihu lahu, engkau sudah mempunyai alat tuslihu lahu, nang patut baginya. Wa tuzayyinuhu, dan alat tadi tu mahiasi akan engkau, wa la tushayyinuhu, dan kada menjadi celaan. Wa'lam annaka mata asa'ta mu'asyaratan nas, dan ketahui olehmu bahwasanya apabila engkau salah begaul lawan manusia, saru laka a'daan, jadilah mereka itu musuh. Dikira kawan, salah begaul jadi musuh. Wa in kanu laka abaan wa ummahati, sekalipun mereka itu adalah abah lawan uma, maksudnya keluarga. Salah kita begaul, jadi memusuhi kita, kada membantu lawan kita. Wa mata ahsanta mu'asyarata qaumin, dan manakala engkau bagus, baik, mempergauli satu kaum, laisu laka bi aqriba'a, bukan bagi engkau tu kerabat, lain kula padahal. Idza kanat laka qarabatun wa lam tamshi ilaiha faqad qata'tahu. Apabila engkau ada bisi keluarga tapi kada pernah bajalan kepadanya mailangi, wa lam tu'ti min malika, kada pernah memberi duit. Maksudnya memberi duit tu kada mesti banyak pang. Munnya nang banyak, amunnya sedikit, memberi anaknya gitu tuh. Faqad qata'tahu, sungguh engkau memutus tali silaturahim. Apa jar, bakula ka sidin tu jar. Kula-kula, kula-kula wancuh. Kada bakula tapi, bakula. sakulah tapi kada patuh, kaytu nah. Allahumma ja'alna li alaika dzakirin wa li ni'maika syakirin. Banu banyaring, banu bagamal. Kenapa jar urang baca doa haul kaytu? Sakalinya syakirin itu sapupu, jakirin itu, syakirin itu mamarina, jakirin itu anak kamanakan, sabirin itu basapupu sidin. Jadi banu banyaring, banu bagamat. Napa jar urang baca doa haul pina banyaring bagamat kaytu? Sakalinya tarait lawan nang disambat tadi. Jakirin mamarina, syakirin anak kamanakan, sabirin basapupu. Kalau mamarina paling tuha siapa? Jar julak lah. Kalau nang imbah julak apa? Lain, imbah julak ni nang urutan mamarina tuh, tangah lah. Oh, gulu. Nang katiga apa? Tangah. Nang kaampat pakacil, nang terakhir busu. Ada di Buntok sana tuh urang besar, besaruan tuh nang kaluar ini anu apa? Sakali kaluar piringnya nih bamakanan gulu, haul gulu tarus. Jadi jar nang tuha-tuha nih cagar pacul gigi palsu nih jar. Sakalinya warut batatak. Maqala li, ini maqala ini dikira hakim pian. Kemudian berkata ia bagiku, isbir. Itu barisnya isbir itu. Makanya bilanya mangaji kada baguru tuh kada kawa malihati amjahnya itu. Karena bisa salah baris atau manukar kitab di pasar. Nya wahini ada jua jar sudah kitabnya babaris. Kada tahu salah maknanya atau terjemah tuh bisa salah. Di dalam kitab apa tuh, Habib Umar bin Hafiz, ada urang tulak haji, gawiannya nih mambasuh bigi palir keledai. Bigi palir dibasuhinya keledai. Pokoknya nang ada unta, pakai bigi palir unta dibasuh, dibasuhnya. Bingung dari Hadramut nih, kenapa buhan pian ini, kenapa digawi? Nah, kami ada kitabnya aja. Wa yusannu ghaslu hasal himar. Sunat membasuh bigi palir himar. Oh, salah jar urang Hadramut tuh. Pian salah kitabnya ini, ini tatinggal titik. Wa yusannu, sunat membasuh hasal jimar. Batu gasan melontar jumrah. Batunya itu nang sunat dibasuh. Karena gasan melontar jumrah, kalau pina tawak tahi unta. Jadi dilihati dulu kalau pina lain batu nang ditawak itu. Nah, itu maksudnya tuh bila kada baguru tasalah baca, tasalah makna jauh banar. Anak raja kisahnya handak anu baubat, lalu ada nang mamariksa di kitab. Bari makani habbatun sauda, tapi nya kitabnya ini kitab bahari, dimakan gagat, lalu tulisannya, dan bagus dibari makani hayyatun sauda, ular nang hirang. Kada lawas mati anak rajanya nih, karena tabari makani ular hirang. Maksudnya tuh habbatun sauda, jintan hirang. Karena itu sunnah jua ubat dari Tibbun Nabawi. Makhutbah pulang. Timbul sidin tuh makhutbah nih. Sakali makhutbah malalain pada urang. Di atas tongkat nini ada tikus mati. Bila makhutbah tuh makruh tuh, bila nyaring. gancang menumbuk anu nih, anu tungkat, makruh. Kalau pina takana apa nih ngarannya nih, rastung, sakit juga, kujul-kujul juga surang. Alhamdulillah, jangan kena rastung. Makruh hukumnya karena bahari aja dulu ya sidin tuh jagau. Jadi kupiah nih anu jagau bahari, jadi wah, jadi pas jadi hatib lalu gancang yang nya bila jagau tuh tandanya tuh miring kayak ini nanya. Nah, tuh jagau. Jagau tuh aja lah tanda jagau. Bila nang kaya ini, jagau tuh miring gitu nah. Bila nang kaya ini, ini kalah pamainan. Karena duitnya habis sampai tak ada rupiah. Tuh kalah pamainan. Khotbah jangan tapi lawas jua. Karena bila nang mandangar ni kalawasan, buritnya taangkat, batal udunya. Nang mandangar ni nah. Makanya jangan selawas-lawas. Jangan nang menggunakan kata-kata plastik nang kada tapi paham masyarakat, nang kira-kira paham aja. Sekira nang jangan tapi asing. Dan makruh jua nang bakuling ke kanan ke kiri. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nah, itu ceramah tuh orang hatib tuh lurus aja ke muka. Makruh hukumnya. Isbir hatta ufarrigha laka nafsi. Sabar, ujar Imam Abu Hanifah, sampai aku tuangkan bagi engkau seluruh diriku. Ada sesuatu nang diwasiatkan. Wa ajma'a, ataf kepada ufarrigha, dan aku himpunkan laka hammi, bagi engkau tu himmah, semangat. Dibari semangat sidin. U'arrifaka minal amri ma tahmad, hamida yahmadu, tahmaduni, dan aku beritahukan kepada engkau dari sesuatu yang terpuji, fi nafsika alaihi, pada diri engkau atasnya. Sesuatu nang terpuji gasan basangu bulik mana menghadapi masyarakat banyak. Wa ma taufiqi illa billah, tidaklah ada taufik bagiku kecuali dengan Allah. Harap taufik lah. Ambil hikmahnya aja ya, jar. Ambil hikmahnya aja ya. Jangan kawan hikmah napanya. Inya nih anu, kisahnya kawan ini bisi tunangan. Bisi tunangan. Soalnya pagat. Jadi jar nang kawan ambil hikmahnya aja kan. Pagat tetunangan. Bediam ai nang kawan nih, dipadahakan ambil hikmahnya nih. Sakalinya dipakainya bujur, tunangan nang pun kawan nih ngarannya hikmah. Nah, diambilnya, nah ham iya jar. Kenapa ikam mengawini tunanganku? Kan ikam semalam beucap kaya itu, ambil hikmahnya aja. Nah, sakalinya kawan pulang taungut. Ambil hikmahnya aja. Masjid Ustadz Amin ini apa? Al Hikmah. Nurul Hikmah. Oh iya, pas saya lah. Ambil hikmahnya aja. Falamma madal mi'ad, manakala berlalulah tempat perjanjian. Akhla li nafsahu. Akhla li nafsahu. Bersunyi-sunyi bagi aku akan dirinya. Memadahi, madahi murid, memadahi siapakah? Jangan di hadapan orang banyak tuh, berduaan aja. Bila berhadapan tuh ngarannya kada bagus. Wa Qala, baucap Abu Hanifah, ana aksyifu laka amma ta'arradta lahu. Aku akan, fi'il mudhari, selagi akan membuka bagi engkau dari apa nang cagarnya engkau hadapi. Ikam ni cagarnya ikam hadapi kena ini, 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 ini. Ka'anni bika, seakan-akan aku beserta engkau. Dibayangkan dulu tu nah, handak menghadapi kampung, dihadapi masyarakat itu seakan-akan aku lawan ikam beduaan. Wa qad dakhaltal Basrah, dan sungguh engkau masuk akan kota Basrah. Wa aqbalta ala man yukhalifunana biha, dan engkau menghadapi orang nang menyalahi kita dengan dia. Artinya kada sependapat dengan kita nih. Masalah apakah? Masalah batahlil kah, di situ ada nang kada mau. Masalah batawasul kah? Wa rafa'ta nafsaka alaihim, tapi engkau tinggikan diri engkau atas mereka itu. Tajak kelas. Wa tatawalta bi'ilmika ladaihim, dan engkau berlagak sombong dengan ilmu engkau di hadapan mereka itu. Ada bisi ilmu pang nih. Wanqabadta an mu'asyaratihim wa mukhalatatihim, dan engkau tegang dari bergaul dengan mereka itu, kada tapi rami lawan masyarakat tu, tegang. Wa mukhalatatihim, dan mencampuri mereka itu. Wa khalaftahum, engkau menyalahi mereka itu. Wa khalafuka, dan mereka menyalahi akan engkau. Wa hajartahum wa hajaruka, dan meninggalkan engkau akan mereka itu, dan mereka meninggalkan akan engkau. Anu nih, kada rayak, kada rampi lawan masyarakat. Wasyamtahum wasyatamuka. Wasyatamtahum wasyatamuka. Dan engkau mencela mereka itu, dan mereka mencela akan engkau. Wa dhalaltahum wa dhallaluka wa yad'uka. Dan engkau menyesatkan mereka itu, dan mereka menyesatkan akan engkau. Wa yad'uka, dan menuduh mereka itu akan engkau. Wattasala syainu, bersambunglah hal yang memalukan, bina wa bika, ada kejadian nang membikin malu kita cagarnya. Hati-hati maksudnya, ujar sidin. Fahtajta ilal intiqali anhum, maka engkau berhajat kepada berpindah daripada mereka. Bah, kada kawa lagi aku di kampung sini, jar. Masyarakat kada mendukung. Saurang nang salah anu, salah langkah. Mun urang tu bujur aja menggaulinya, ada kana cara-caranya lawan urang ini kaini, lawan urang kaini. Hatta urang nang jahat, bila kita salah langkah, ya nang berbahaya. Jar urang Alabiu tu membahayakan. Wal harabi, kepada atap kepada intiqali, dan pergi minhum, bukah daripada mereka. Dulak sudah aku, jar, di dunia ni, jar. Asa handak ka Tamban, jar. Sama ai. Wa hadza laisa min ra'yin, ini bukanlah pendapat yang bagus, kada pas, jar sidin. Bila kada pas lawan masyarakat, handak beralih, handak pindah, jangan, jar sidin. Karena kadada apa-apanya nang dakwah dengan Rasulullah. Rasulullah tu dipadahkan orang gila, dipadahkan orang macam-macam lah. Ditawaki batu, berdakwah di Taif. Li'annahu laisa bi'aqilin, yang kada itu, jar sidin, kada dewasa akal kita. Man lam yudari, orang yang tidak berusaha mencari, tidak berusaha mencari peredaran. Man laisa lahu min madaratihi buddun, nang kada berusaha mencari jalan keluar. Hatta yaj'alallahu lahu makhrajan, sehingga menjadikan oleh Allah baginya jalan keluar. Idza dakhaltal Basrah, apabila engkau masuk ke kota Basrah, istaqbalakan nas wa zaruka, salaki akan menyambut akan engkau oleh manusia. Didatangi orang cagarnya. Wa zaruka, dan mengunjungi bagi engkau. Mailangi, kita nih hanyar batugas di satu kampung atau satu kota, kena orang datangan. Wa arafu haqqaka, dan kenal mereka itu akan hak engkau. Banyak aja nang kenal. Oh, ini orang alim, tahu aja. Cuma kada sabarataan nang paham. Fa anzil kulla rajulin minhum manzilatahu, maka sesuaikanlah tiap-tiap orang itu dari mereka itu akan kedudukannya. Wa akrim ahla syaraf, muliakan orang-orang yang mulia. Orang tu di kampung situ mulia, kita muliakan jua. Mulia tu wa imma orang tuha, wa imma pejabat, lain pejabat persatuan janggut labat lain. Karena gasan nyaman baurusan, izin maizin. Tapi sekedarnya aja memuliakan pejabat tu jangan terlalu jua. Yu'azzimu syurafa'a wal fudala wa lam yahqir faqiran bal nada wa ta'awwada. Rasulullah itu orang-orang nang mulia dimuliakan sidin jua. Bilanya anu Nabi Muhammad itu, wa tahabuhu kullul muluki jalalatan. Bilanya raja mendapati sidin tu haibah, takutan raja-raja. Waliman yulaqi bisalami qad ibtada. Tapi bila ada nang badapat lawan Nabi tu, badahulu Nabi memberi salam. Wa 'azzim ahlal ilmi, dan besarkanlah ahli ilmu. Nya bilanya, kenapa jar pina hormat banar lawan guru nitu sidin? Nya bilanya, man arada an yakuna waladuhu aliman, barang siapa handak baisi anak alim, falyukrimil ulama, hendaklah inya dulu nang memuliakan ulama. Mun kada anaknya, cucunya anak dijadikan ahli ilmu. Wa waqqiri syuyukh, dan hormati asyuyukh, orang-orang tuha. Ara tu tuha masyarakat, tu tuha kampung. Wa latifil ahdath, dan lemah lembutlah dengan nang anum-anum, nang muda-muda. Jangan salah paham. Nang anum-anum ni bebinian salah. Nang lebih muda umurnya. Wa taqarrab minal ammah, dan baparaklah engkau dengan orang banyak. Jangan pina anu malalain diparaki, digauli urang banyak. Wa daril fujjar, dan beredarlah kepada orang-orang nang belum baik kelakuan, jangan dijauhi. Cuma sekedar beredar aja, apa, sekedar mengontrol, jangan jua nang kada tahu-tahu. Washabil akhyar, dan kawani orang-orang nang pilihan. Orang-orang nang baik, orang-orang nang akhlaknya bagus, tu dikawani. Wala tatahawan bisultan, janganlah menganggap enteng dengan pemerintah, dengan RT, RW, kada tahu-tahu, bah, ngalih cagarnya beurusan. Wala tahqiranna ahadan, jangan mahinakan seorang jua pun. Tu ahadan tu isim nakirah. Siapakah, siapakah, jangan dihinakan. Wala taqsuranna fi iqamati muru'atika. Jangan kurang pada menegakkan muru'ah engkau. Bilanya muru'ah ni kan kada wajib jua, tabarungan di warung, mun ada duitnya dibayariakan, tu muru'ah kita terjaga. Kada wajib pang, mun kita kada membayariakan kada apa ai, cuma dipandir urang. Nah, supaya jangan dipandir tu ngarannya muru'ah. Muru'ah kita terjaga. Wala takhrujanna sirraka ila ahad. Nah, ini penting. Jangan engkau keluarkan rahasia engkau kepada seorang jua pun. Ini kena aib bila kita bekisah rahasia. Aib kena kita. Nah, jangan dikisahkan jar sidin ada rahasia tu kepada siapakah. Wala tasiqanna bi suhbati ahadin hatta tamtahinahu. Jangan kau percaya pada mengawani seseorang tu sehingga engkau uji akan dia. Kita begaul tu nah, munnya nang mahir bagaya, cobai gayai jua. Tu manentes. Munnya urangnya tu, nya ada jua nang katuju manggayai aja, mun digayai tersinggung kan. Wala tusadiq khasisan, jangan engkau benarkan orang yang hina, yang kada senonoh. Pemandirannya kada senonoh. Nya suah tetamu Haji Arulai, almarhum Guru Muhsin tu, ada bisi kawan, kawan ni kasar pemandirannya. Padahal ustad ya, kita kada menyambat, menjaga kode etik jurnalistik. Ah, guru jar, pina balamak situ jar. Guru Muhsin sambat. Wah, sidin kan jadi kaum. Wah, tamakan duit wakaf nih gurunya. Kasar banar bapandir. Masam langsung Muhsin. Bagaya tu tasalah andaknya. Nah, di barabai bunuhannya jar. Wala wadi'an, dan orang nang keroco, keroco tu model kada karuan tampuh. Wala ta'lifanna, jangan engkau jinak, jangan engkau membiasakan ma yunkiru alaika fi zahirika, sesuatu yang ingkar atas engkau pada zahir engkau. Kaya bakupiah tu, mun apa, mun maajar tu kan memang di dalam bajuri itu, itu bilanya ustad tu kada bakupiah kaluar rumah, itu kada sah jadi saksi nikah. Wahini ja banyaknya nang pangulunya kadang-kadang kada bakupiah. Tu urang bahari handak apik lah. Nang la yasihhun nikah illa biwaliyin wa syahidai adlin. Kada sah nikah itu kecuali dengan wali dan dua orang saksi nang adil. Di dalam bajuri nitu, bila bajalan kada bakupiah, kada sah jadi wali. Itu nang urang bahari handak apik. Cuma urang bahari tu bila kada bakupiah tu jalannya tu anu di apa, tutup kaya ini nah, lawan niatnya tu handak manutupi, kada papa. Munnya baniat tadi, kada sing niatan, itu di dalam bajuri, kitab bajuri itu kada sah menjadi saksi nikah. Wa iyyaka wal inbisata ila sufaha, dan waspadalah, jauhilah daripada bersenang-senang kepada orang yang bodoh. Bakawan bararamian. Wala tujibanna da'watan, jangan engkau sembarang mengabulkan undangan. Wala taqbilanna hadiyatan, jangan sembarang menerima hadiah. Maksudnya kalau kadada udang di balik bakwan, kada apa-apa. Misalnya anggota dewan atau misalnya apa nang membari ada beputing, nah hati-hati di sini. Wala tujibanna da'watan, jangan engkau sembarang langsung terima ada orang mengundang. Maksudnya tuh teliti bujur-bujur dulu. Ada misi apa, mun misinya bagus saja, kada apa-apa. Itu da'watan, hadiyatan tuh isim nakirah. Jangan sembarangan. Tsumma qala wa alaika bil madarah, dan lazimi olehmu dengan maitihi garis peredaran. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sambung kalau masih ada lagi nah. Selembar setengah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma wa zidna ilman nafi'a. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Allahumma hdina min indik wa afid alaina min fadlik wa anshur alaina min rahmatik wa anzil alaina min barakatik. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.